Andibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Apha ke sithetha ngemeko kaCheslert. Nizamkhumbula uCheslert ngomnye ke wabadlali abathi basayinwa pha yiKaizer Chiefs phesheya kolwandle. Umfana omdala ke thina ke bantu ke sathi samjonga sambukela umfana omdala edlala. Noko indoda eyuchanayo umcimbi, indoda eyazi into okubana ke ibhola iyadlalwa. Umfana omdala inzalo ke lapha eMzantsi Afrika uphuma pha eKZN eDurban. Umfana omdala ithi ke into malunga ngoCheslert ke baphulaphula ke mhlawumbe umfana omdala uzawuwela inyeba ke ngokatshabonakala emabaleni nje kubana ke okwathi wafika uKaizer Chiefs akakadlala. Abantu abaninzi kudala ke bekhwaza besithi ke barhalela ukumbona emabaleni bakhe babona into okubana ke uzoyenzela ntoni iKaizer Chiefs okanye uphethe ntoni na esandleni. Kodwa ngoku uva into okubana ke umfana omdala lo angabonakala emabaleni ngoba ke iimatch zeKaizer Chiefs zininzi zixananazile, zizawuza ngobuninzi bazo. Into ethetha ukuthi uzawufuneka ke pha uCheslert ngoba nosibongiseni imithetho ngulona ke uthe wafumana umonzakalo ungazibakho uzobuya pha ngoMatshi. Masikubalele into okubana ke iKaizer Chiefs le iyavula pha ku-20 ke kaJanuwari, vula pha neqela ke leGolden Arrows abafana abadala. Xa bephuma lapho babaleka baya pha eZambia bodlala neZesco. Xa bebuya lapho abafana abadala beKaizer Chiefs ke babuya baya kumaRumo Gallants kwalapha eMzantsi Afrika. Xa bebuya kumaRumo Gallants baleka babheka pha eEgypt, babuyisa ke imatch yase-Egypt pha kwiZamalek. Xa bebuya eEgypt abafana abadala babuya baseMzantsi Afrika kwakhona bazodlala pha. Ndicinga uba ke ngoku yawube seyipha kuFebruary apho ke bazawudlala khona ke imidlalo ke yeNedbank Cup. Baphume lapho kwiNedbank Cup abafana abadala ke beKaizer Chiefs ke baphinde badlala imidlalo yaseAfrika, badlala imidlalo yeleague futhi bayodlala iderby pha ngempela xa kuphela inyanga kaFebruary. Into ethetha ukuthi imidlalo yeKaizer Chiefs ke mininzi and izawuxakeka kakhulu, iza kumdinga uCheslert pha ngaphakathi ebaleni ke. Wawufumana ke inyweba yokubana ke azibonakala pha uCheslert ke ngoba ngoku iKaizer Chiefs zoba busy kakhulu, izawuxakeka ngoba iyayidinga iNedbank Cup, iyayidinga ileague. iKaizer Chiefs ke isekhona kuluhlu leteam ezingayifumana ileague, ibe iNedbank Cup baphulaphula ke, ibe iCAF Confederation Cup. Endicinga into okubana ke iKaizer Chiefs zezo cup ngoku esheke nazo ecinga uba ke ingawenza umohluko okubana ke yonwabe sizihlwele zayo, ithathe nobinye ifanga phakathi eNaturena. Yiyo laa nto sithi ke ngoku Cheslert usenywebeni, usenhlanhleni okubana ke anganikezwa ithuba lokubana azibonakalise ngoba ndiqinisekile wonke umdlalo pha kwiKaizer Chiefs uzawuxakeka apha kuJanuwari xa kuvulwa ngoba izobe ibhizi kakhulu. Imatches zeKaizer Chiefs ke zizawuza zithontelana. Injalo ke baphulaphuli ke nani ke ningake ningene nitshone into okubana ke niva njani, nize ke ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.